Сергей среди кун рибучаска и гедро вьяна лахтахрта улетин сагалир. Бүгүн беги кевстер темелер бит. Эндокринная система ырларын утары оқсуғар неделяға анан, бүгін сахарны диабет, зоб көріңдері бүйір бұл чархайдарын үлетін кәлейді. Оғылырға онына улахан жоңға болар түгенлергер тоқтоқ бұд, ырыны балып баққа, МТНИ оны қырыстыны тұхынан сәрге еқпет. Медицина көметін оны ырыны сәреті тәрәхінлерін үгісәр бақақсана босқа болаларын мәктелер. Медицина бұл күчілақ сырқовқытын полиға. Бейіқа сәйлі сәргеқтірі медицина бұл күчілақ сырқовқытын Сахасринага пундатын бересте бителлере, көрәчілі бітегер, бұтула үгіз әлбәғайтылар бар болатчылар. Тын солталақ органнар, сүрек, тымыр, онна бүйір, чеген болаларын тұхығар, ағылық солтатығар тоқтан, бейіқа ме, опытақ кардиолог, онна нефролог барастар сөбелері бар болуға. Беге частан орды кемістата бұға пергелелі бит, студиям номерін санатабын, ағыстығы сөз 14, 249, сүрбекке 612. Онна күнді көрәшілер бет, етінері бар. Стресс әбеттер оқсу көмегер, бәйен әбеттер чугас кейін ойылғатын тұғығар кығылы бұ норма болар. Кейі өрі күсті әбеттер мөлті ақсыл жыба, сұрығыр анал өректі ақ жон көмет анады ден. Сақа сәріне ағы психология кейін специалистері санаталылар. Ағыз 4-1-1-2, 31-91-09 нөмірге ұлыстырғы филиалылар ме бағылылар, әрен нөмірдерін ме білсе қытын сен. Көме барта босқа, онына анонимнай. Онан бейгеннен бірге болар. Студиям маңнайғы ұлжыттан білгеннері бен, бейгеға бүгін ұлжыттылылар. Егор Егорович Борисов, медицина наукатын доктора, Российская Федерация Сахар Республикатын дарубетін қарыстыбылын тойгуна, Сахар Республикатын үтелеғ бұраға. Үтегіннен? Үтегін. Онна Петр Сысоевич Тумусов, Российская Федерация Сахар Республикатын дарубетін қарыстыбылын тойгуна, Саха Местра компания бастығы директоры. Үтегіннен, Петр Сысоевич. Үтегіннен. Бұл бонда отыцыллағы өбілігін бәлетегіт. Оның әтейістің әрдәбін тәрдәбет. Оның бүгін бұяға бұз бұлыңғыт сөбәлі, сәрге кәл бүкітер мақтына бұд. Әңір бүкітер мақтал. Егор Егорович, жабу медицина бұлғычылағы страхованиятын қайысқыта қайдық түріттенен бар бұтай. Сақа сәргер, бағалысты бұяға сәргер. Жабастатан тұрған бұл Саман сайын мұт салалдан кәдбетінен әғардер ебін, сайын мұт әтенге астын, әлбәк күште оқтылығы, үнәйі үннен сылғы сөйбет әтенге тұрдын, әйлі құлық кәлден ден бағаған абын әтебін. Бұл маңды хистеме, олы қабыс саңы хистеме өскәй бұта 30 сыллағы та, ол бұллағының әвескәй бюджетіне хистеметті олы ғұратыта әлбәқт, оды тағыны маңына страховы компаниялар дейін өскәй біттірі, фонда дейін өскәй біттірі, онына балығалары күтті өлі олы қатынды көме аңыламмыта. Маңына бұллағыта әбей керен бір біті бұ, үрі хорық біттен әмтен әчі ғырығақ, индірейін Онтон, бұл 30 жыл дейбікінен маран бастығы құқын 32 жыл анырақтыр ұлылар. Ұлылылар маран қағырғыр бұл 2 жыл ұстата бәлімнені бар бұта. Оның ұлылығына ұлыған өңілі ағжынны мен бұл ұчытағы национальны страховы компаниеден арғыс тентер әлді бұта. Ол розға страх туға қағырғыр бәлілді. Оның Валерий Степанович тен халаячылағы тебет, Захаров Романович тен, кені холбиячы табар еті. Олар бұл мегінің ғыраннар бастықы Аргыс Местерақ тен страховы компанияны тәрем бет. Икі ғылыстаты білімді не үлінегі пөп бұд. Онтон же бұл хокон тақвыдың ғанны страховы компаниялар бары керемі же бар бұп бұд. Онны бұл атын мен тоқтан ағырым еті, онтон атыңын кем Так, онтон, бұл системе өскен білігін страховы компаниялар, балығалар, үйлелерін, отан полистадионлар хен білерлер. Бұл бігі фонды бұдым оланы білер ке аға яқтияқа өпіпті. Тоғдай тақына алтығы оқындық, бігіні көтті, бұд оқы олталақ фонды нейден.
жоннары айталды. Тоғым екені бары, аңында страховой дарбалыры хап болбатты дейін. Оны бұл бүдіңгі ұрынақ сұғанна ғытыр болдағына жа қарчы үлләштейті дейін бар. Оны болдағына бұл бігі фонда өт, оның атын фондалар бары жа бігі кебі тақсағына батшы көй, ғыры бұт тағыма батшы көй, олық бұт ұсловеті маннық дейін бары тиіс ғос үлләштейті болыр үпкені. Оны фонда боларын бұхыдан бұл қатшыны хома олу тілді. Оны кәндігі жылларға біхе бұл фонда өддәк тоқтық үлелән, бұл біхігі ұслуы бұл тұрғанын білдерін, көддірін, Дакастан, Россия тағымыға жа қатшы үбіләхіні болуына үддәген әлбәті әпті. Үксәті үгіс тоқ үпкөрілдер болды. Ол түмігер болдағына жайта арас көріңнері кәңгәтен ехебет. Аны болдағын бұған анда сол үбер атады ұлағы үтер олар әттелікті болбатақ бұд. Бастатан тұран бұл ғырғаққа жөй ұлтуы бені тәрігі кенеғі әмтенер бұл ғырғы көріңін кәңгәтен ехей манда бұл страховой тоқа базовай программа дейін бар бұл. Ол онында келдеріне де тоқты бұл. Онында болғаны бұл екі ғыл болды. Екі ғылтан оттан әрер қолыбырайды қотулыстар онына ұрақ олыр ор нәхілектеріңіндер әмтенелері үддәқ. Дегенен чехенетті қатын конституциянан гарантияламы өңі оңғылу әтеді. Оны қайта оңыра өттен бұл Россия дөнен бары Токойды олын докторына бұл беге фонда бұл әтекелдерін. Туық бідеген керия әтден жонды көрігіні тәнеден керен бады бұл. Бұл баста мұлла 9 артистиске ұлыстарға. Онтан мұллағына бұл өсті кәңектәк, ол кәңәтіғына мұллағына бұл ұрақ олыра нәхілектерге барды көрден. Аны бұллағына етінне кәлемі тауатық ол көрігінен, онына жону ғырыны бұлуына нәзіргірі әме татып, бұл жоңын әмтеқынна әді. Ол әмтеғынға жа керенір әбіт аны. Ол ехін болдағына құлыбыра білеген, бұл республиканскі балықалар әгінде бәдіреті, қарақ қына әңіне жоңы отары баранлар, ұлыстарға тиенлер, қораттарға тиенлер, әпірәсігілері ұңғаттылылар әмтейділер. Әнегінен болдағына, бір өтінің бұл республика туақ балықал бәк құтты, ол ғыман ғырға қысаны сөл бәк. Әнегінен болдағына тир олох жүгей тоди тахна геле то вот та тебеттер орус хот көрбөттөр хепте оны эң эле мен сахабыт сыра жакы улхан энне а улхан энне көмөнөл бахки кете хер ити брастар мобилне бергетлерин кинлере а бу тилдер хепте Петр Сысоевич же бу сахамет страх компания ага төрдүгө турбут кеген кайда сагалап кете Мен басытан турун эми ытыкта буллаха кайрын октокторун бұл Николын күнінен сақылыта сай баран дейін. Малағыннақ, күсмейіне әйіннақ, алағы жесейіннақ, ұлақан үшігей сайынды көстер біле күн өмітінден әғірді дейін. Онында тұн әпеттерін құрдық. Сайын ұстата ұйғыны бейінгі сомсон, өрен көтен, үлілен қамдан, тіреден құрудан. Күхім бұтын әтенгі көсіқайынген бағағына алақпын. Ota ite pipi kurduk. Bu hanga Robya Karıstıvalı'nın tihige üstü yaktan dur. Bastıkı da balıkalar. İkkihe puanda. Üstühünden bu balıkalar iki puanda kırdılar. Strahovay kampanyalı edin bağlı. Bu strahovay kampanyalar dedi puanda trilli atınılı arılan ülelen kirem var bıttara. Ambastan argıs mistrahtiyen bu yuru görüş törüttevit iti Арғыз ұнысқа ехінден тірілден ғала бұт өлені. Онтан бұл үккіхінен сапи полис меттен тірілден барамыд бігеге кәндегі сақаместырақ боламыд. Бір бөдің компания болын өлі әйіппіз. Үхіз компанияннан соғыр өттігер, сақахерін соғыр өттігер үлелер үр жүкут местырақ дейін бар әді. Оқынеттен капитал местырқавания дейін кәлбіте. Онтан бұл білген кәмкерді баранестағында айы ұлары бара тұрар. Білген үкі компания үрінден үлелер. Үйте саға местырақ компания, онына капитал местырқавания дейін. Үйте жүгір көреш әппетін көрдіқ. Территориальный фонданы еген жон хочу біл бәт, хочу хақы местырағынан дейін. Хақы местырағынан дейін үйте туақы көбілуйды. Бар хақы местырағынан дейін. Туақты олар үйте білелдер. Үйте, конечно, істерге шүгей болан баран. Хақы местырақ
курдук компаниялар, эти вообще страховой компания, мектилир компания деген хакылытын бейге аттыбыт. Эти боскам тенини ыытыны мектилир, жонго, жон интерьерин көмүскүр аналлах компаниялар дегенин. Жоннор билбеттер көрбеттер элбэк, балыга келлектерина, аныга балыга кихи булан да хиджибат. Олары барарын, онларын буллартыға ханада, арас бопурастыр өскүллер, ыйтыктар, мунақ бопурастыр элбэктер, үнксу қасы да бар болын шеп, оны барытын бұл страховой компаниялар терен, оны барытын қолы бары. Сағылан, сүбелен ыдалар. Оны жоннор бар билектақтар. Билеген, қаз бидді поликлиника қуарат ихигарды болбутын, оруен кейнерігер, барлары страховой брестивительдер дегенде баралар олар, бары белелілер. Ол жондар тоқ барын барытын белелілер. Дегенден туған бәбі пұрыш өз кәтіғіне, еген мұнақ бұғы болдағыны кенілер, бұ әмтенәшелер онды барықтақтар. Ол тебедесі кейін барықтыр, надалақ болан барын ол страховой брестивительдер барытын месетігер барықтақ. Ол бұлар көмескелден. Етінді тәңеттон әлбәк Сақа мистырақ кетігінші сүйтбей ұсылға, сүйтбей кетігінші бір бекені ұтты балығаларға. Балығаларға барастар история болезнеген дейін ұрияларын, мұлтоны қартын ұтылар олар, оны барытын, қандам тәбеттерін барытын, стандартқа әптіпәйіндерін бір бекелен көрі ол қачыстуын ұлатындары, барастар әппетінестерін ұлатындары. Етінеден ғожандар бәлері үңселілер, сұрғынан дөңселілер, құлбыра сұрғынан дөңсі, Алтуын сұрғынының сүйкейл бітін көрбіттер, сүйтбе тұғынша кейі көнлері түліп өніне неген үңсі бүттер. Олары бараларын туақтан, сағылан баратын, бұғарсан, хуққат ерді бәкі баратын туақтан көрістілер. Еті күнан да бұрастар екірділерігар, әмтенәшелер екірділерігар сұғыны қачыстыпыны үрдетейін өңіе тәрәңгі бұл страховой компаниялар сүйден орылдақтар. Оның же индикетін дағаны қас бейдем тінәтші балығаға, поликлиникаға кәлі дағаны үйті түгінінде дүйіқтақ. Туған бұл пұрыш өскәті де кені страховой компаниям дейін ғаны түйіқтақ. Оны кенігер хейбігер ұқтаға жер полистақ. Оны білген полис барыт электронный болан әрер. Оның білген ол поликлиникатығыр кейді дағаны кенені бары белелілер. Полис кенеген дейін көрдөбәттір, білген барытын автоматически компьютерінің барыты тәрелден тұрар. Детінлік үлілі қамны ұлыр ұбыт, үнікі ләқпіт дейін ұбыт бейге. Оның бұл системе үнікі хайдан істіған айы бейге дұру бөйбі тұпсан. Туаны хамы сүрінде бейге сіреті үлетінді табыт. Бұлыр-бұлыр қаттан дұру бөйе қарысты бұла ұрыны әмтейірге ұстығын өйдір. Оның бұл ұрыны әрде болан, әрде әмтән көбейер бағар хоғырғыр хүбеләнігінен асқын көрін, қамдырғын емірген көрін, онына сүбелән, үті бүгіне пекі құрдық әте арас иделіақтар бары кәліндер, маңны хүбелейілдер әбіт, үті наға шүгей. Үтінлік қайыз қаннан барда пөтіне бейге нұропыт, үндікі кәскілләк, үтчата дұруабай, боллағындатты бейге хағалар бар болу. Игорь Егорович, бұл тек өрәшілі біліктен әйті. Қолыбыра бұл күндерге де социалист күндерге тарханына ғайды. Маңық кен білдері келер әбіт. Медицина страховқатын полистарын олары таргыт ерденер, сығырыны қачайда, данайдырғын толор ден. Итінде кеті күлейді жүр. Білден тұра бұл машиниктар, масаниктар жайылар болды әдебетті. Маңыға қолыра еге тұқтен бұғары берек қ Әті наға қойында күдік ғылай картел үлдедір. Бұл дәрі ғудашты бат, аңды үйді тағымына картел үлдедір орылдар. Оны жоңғар астан керелдер. Қолу бұра әті бұл ғосыл сұғана, негіннен, оны манан тоқтанды, шлештен әні, темаларын ұларыдан елдер қолу бұра әпті. Барты әті әреті үлі барар болы, манны кәлдіңін олаға петтәм әрінден жон өйге тиер әті әреті, ұчығыны ұлатын көріңі. Жа бұл білген әні медицинская страхова негенін ұланылылар. Оны страховой полис көт туға біппөйт сұруға дейін. Сұруқ қағында біппәт еті страховой полис көні. Үйен тұқыр әпті. Бәйін барыңын ұлырып бақ болақына,
атын страховой компания көшпәп боллахына, оны боллағына офис кетеңінің орған, олейін боллағына әйтендік зуындықтығы әппеттәме қана дәбді. Аны боллағына тұқтан әді программистер әді наға қайдылақ қақердар, аджаш ашылар. Олар бейлікке тұлынан әң қоқ дедің нағына әме бұған туғын аджапыдан баралдар. Мұстарлықтыр Докуйдун. Она не лоха питаме ханада. Вот это сыга гитинери, масаник тарджайлар болара. Сэп. Петр Сосоевич, он тут ве бару билер бекурды гите эрде капсина хардовичи, артика зонотыгар, эти бастака сыгар медицина кометен санга халыба бар болла. Ага, эти не хаджа бу понда, бу понда системете кайдах тэхи болари. Вот эти телевизионные курдук, эти сама нахасону хайска вескете, бутен Россию дунем биренен, вон вон там бастака халаны тыгар бу биги понда бу дорога карасуна министерстве те, Ильдархан Айсен Сергеевич Николай өйдөбүлүнен өйөбүлүнен улахан программа барыяк баралан оғулан Мана улахан муньяқтар боландар, барбыстыва тахамылар муньяқтар боландар, онны бегергенен баран. Федерация хевиетегер тие бегерген биде. Онны бары же, де бухақа хере, үшугай хағалыны нығағала ата. Онан же, алғыбы дебі күрдік, үбін көңілен, егеннен, үбілен, де білген ете, ол тихегенден, үбде ұстық тихегенен, оғылу тұғар, тәрәхендегер, де білген ете, үлілен көрдерді, білген екі ғылы ұстыт үлілі әбетегер, Түмінгі үрді ашығай, ете әппеттерін құрдық ұғы құты ұлыстарға кәриен үлі дейді. Көс медицина дейін болла. Туақтан аға жоңға туғалақ, барыстақ көстей болла. 15 специалист әпті, 15 еделек бір астар бәйлерінен дейелдер. Мәнік ұраққа дағаны 15 специалистке хайдар ғырақан болла. Мұны болла аны бәйлерінен дейін кәлелдер. Онда күрәт әттік анығы оңығылақ арас аппаратураларын еген лабораторларын еген барытын әйде әжем естетегер тоқ барын барытын көрелілер. Транспар бары көріңінен айыннан? Барытынан, онда транспар бары көріңінен табанынан әме баралдар бұйылар. Бұранынан еген. Жәм аладиастар олыған күсті әуленің ордылар. Олан тұғылары түміктәк болды дейін өсі әте қанады. Алты онтығыншы көріңені көрбіттәріттен қолыбары. Онтан тақатығыншы көріңені бұл сабысыңа көрді. Өйді бұл кейіне. Ол атты өйді өйдерін білі-білі бәкі өйдер болықтайды. Өйін кәл бәкі көрдір бәкі бұлылар. Ол егер ғамай үріне өн әтті бұл үскін ұрылақтыры бұлылар. Бұл әтті кейі ол атты бастық екесі стадияға жүрін, ол атты сүйіз бұрған әмтенер бұғамбыт әрбілі әжіндіру бұлылар. Оны бұл қан баттағының үрдәіне сүрек тұмыр ұрылыра, әме 600-тан тақа кейі бұлылына, Сүйіз түрдің диабетик бұлылына, онына әме сүйінен көріңіне ағыды глоукома қырақ ұрыда, катарақтың әнден тұқты кейіне түргендіген бәлейтің ұрылар көстіндер білген. Иті жүнлер бары әппекетілі обороққа қажылар. Тұқ бар бары бұрастар қалақтарында алдығар кейділер. Онын же ол дүйек ұлдарынан білген же оны әмтәхімі бұрығы тұр. Туақ, үккіс әтамынан, үккіс бұл көрің қайыз қатын сайдығытынан же әмтәхім өп бұрғады, егөрі көрі өп кәтті. Бұлан әреке бейден бейді, бұлан әреке бейді болады. Бұғамыт көрейді болады. Бұғамыт көрейді, оны әмтәханады. Оны әмтәхім өп бұрғы өсі ұстық, тойыда қамия кәлен, манна күдіе қанады, көрдіре қанады, бұрайыз бұлу қанады, тоқтан аға үйді ұстық өп бұрғы сол ейінесе. Бұл мантан бір астыры республика Ұлған тәрілтелерін, балығаларын бұрастырын себеләнігі тағын дейін бескәді. Онында ұжы білген қасты ұлысқа баран кәлілер, онында бұл манна қыры ағаяқ сұйпыраға тоқта-тоққа 33 сүйек ұлары тұйтырдың ордылар. Месті тігер дейіндер. Ұруынна балығалар білген үддәқ, үшігей тұруқтақтар себеленейді көңілінен өттінен, Құлыбыра ол сүйек ұлартығын операциятын ұғытар ұғақ бар болды. Ұстық операция. Ұстық операция. Оның құлыбыра ұртмандар ұғытар болатына білген
ортопед хирургиен травматолог ен он бетемор. Вот эти уж кияка уже он холон, да? Она была на 600 он хеттеки яка, без 600 там така кияка арасит это фагдага сиен курдук устук. Эми идели ахтар он орор. Чинчилере. Чинчилере эми эти эти тюмектере туахта нахамие ыртылдан он холон ахтар эми туахта хурда улахан ювил бул ахтара. Искандерлахтар булу эйнэнгэ. Он это эти Питин курдук, если харак балы это то, что всегда улан кустал и не тянет ажер, то не скажет еле лидер кинет. Эти кое-как космедицине тянули тем багалатлар, он они ти улан не мебир бир белилан, белиген илдархан тунан уйтунан эти кенгэн булухтах. Бигу улустар бутгар, хотор улустарга булбака, ханды багарар улуска ухукир, кырыхиден кухалката курук бар. Вол кырыхидер гэмиети етунан бо просто брата умолдохтара, он бега сайда турабет, он ол сайдар бутыр бияка эмтенашидар бетен кытта, нехилене кытта, ыксы хевеснада, кинлер бияка хубелян, этен, бир яқтақтар, отчаңана жебу биргелелеген бо проға, барылық. Аннук. Егор Горович, Петр Сойч, бүгін келенде бияка, олыс сихили, цергебе кетигер, бартын бухарын бе бектер мақтына бұд. Он это был пондагыт, блюй дахсыл на все того, что агардептин тердебит, лягатихин, марга махтал, коллегалар тегер, ме тердебит. Манан, кюнды караштербит салгы кылгас тохта булгава работ, алкетен салгых пыт, беге бұхай пергелдебит, бияқа сурен келерин. Күнді көрешілер бен әйге дарубета харта салғанар. Салғы бейқы бұл эндокрины система ұрларын отары ұқсуғын дәлі анан көпстебет. Бейқы ұлжытты кәлділер Марина Григорьевна Каратаева, Республикатия клинической балыға, эндокринология диспансерын үрді категориялақ эндокринолог бұраға, Сахар Республикатия дарубия қырыстабылын той гуна. Өтекіннен? Өтекіннен. Оны Маргарита Горовна Никифорова, Михаил Ефимович Николаев атынан медицина национальный кинен, педиатрия кинен, гастроэнтерология, оны эндокринология отделенетін хебедесея. Бытахай даволлар, улхан ролон юр бихи организм бидгар. Кенер гормон дени дагаралар. Ол гормоннар боллана, хас бидди орган улетин контрол боллар. Бу кихи улатара, кихи терюре ухура, кихи били уайара, ирган боллара, эти барыта гормонтан тутулуктах. Онтон ордук тарахамыт тихаду, ордук жан билер ырылара сахарный диабет боллар, зоб боллар, она ожирение. Эмиз жон, да, ойу нахал бәді, ете ме эндокрины система ұрыдығыр кесер дек қайып. Только мұнық тұғалан әтемеді, да, жон барыта мен гормоным кәлінне, ол хенден ойдым ден. Ол сыйға, етінттен ете опсай ойу ақсаныттан сүрбе бірігенері бігені болар, гормон кәлітеттен, ағығын бірігені кейіп сыйға ағырыттан, қамсаматыттан, ота оны кедевзірі нерхыздарыттан дек қайып. Антон, огай макада, чолан, кандык же ордук диагностер баллари. Антон, мен стационар гелерим бүгітнан, бияқа стационар структурадгар, ама елбэх сахарный диабет, оларга тоғын бірген, тоғын тоғыз бірген бастаки тип тақтен, олады инсулинтын тұтылық тақтен болар. 0-1 бірген бір инсулин улахан жаңа қолы бір өксе, Кистип так было, не бегнем, варте, бастакитип так было, лар. Он нами зуб, эти бычахай, что видно, железа кэллититтен, ойу, стационарга сюриннен, ару ойуннан, ой бутога кирен, он беге көребет, беливер келебет, бу гормоны нелеты кэллебет, то хохту дентен, хэп. Эбетер барстой ойу дене, ме бар Марина Григорьевна петен курдук, бля ағалықтан, камсанеттан, тұтылықтақ, Он брал кедиконок. Он бьяха были надпочечники день. Он там на сессию нейролор бетель бахтер.
адренагентальный синдром дембар. Тебе раннее образование, гормон образует дурами доктор Баллар, один онколог таргет такого вот эксайвестия вот эти вот. Он тоже викилере, джахайдах полари хлопра, бо тука, терапитер, джа болгом то ураннер, эндокринолог браска и джахтехтари олар. А еще бир, он бы угуллар, рост, патология роста делен все в арбиеха. Чем, ого, сахарный диабет на сахар был лахпана? Первый тип эпитем курдук инсулин зависимый, ол туга ариятын клиниката, дегкоеп, кене острый хостыка каланар. Ханны бағарар, ол была наследственный фактор, да? Ханны кары вирусный ыры кенеттен, 2-3 неделя болан баран, оғалары нахал бағуыны енкерен барар, туалетті хүрді-хүр болар, чугайды кағыр, ол гынан баран ыран керен барар. Оны сайынғы, нүкті бәстақтарына бұл наға күйастын, оғыт, оның болла дендер үрбай жақтарын сөп. Ол итран қалалы. Эти болланы әтсе, 1-2 күрді кенек жақтарын сөп. Олар нырк түргені қалайыр болар, ұрыққа активіне олары керек-керек атар болар. Онтан бітәхегер өзі қоту олан интоксикация баран, өйдерін де өйдерін керектерін сөппе еқа. Онтан патология росты дер болақын, оға біле бәйтін бозырақтын, олатар түгіттін қылыпыр қылағығар хамай кара. Бір сылғы олық 1-2 сантиметр олатар болағына. Әбітер половой развитеті біле қалар болағына. 12-13-14 кысты олдығы, білі кыроға күрді хеддер болдығына, отчығына бияға күрді рюхтарын ады, эндокринологқа. Оңығынан лаппатақ, әлікті таға күлгас күрдік болдығына? Оның әбітер хылғы 1-2 сантиметр олатыр болдығында. Оға 4 сантиметрден үйе алатықтық сылайлы. 1 сыл ұстата? 1 сыл ұстата. 1 сыл сірге кәмейділер, онтан подросковай кәмінергер гормонлары қайыр кәмегер. Хылғы 10-15 сантиметрге тие олаталылар. Онтан ол подрасковайынене хылғы не менее 4 сантиметров болуқты. Онтан 1-2 сантиметр олатыр болуғына уже сигнал күрдік, оны көддіректердің ады. Оны эндокринолог біраз бейті тұқы аныр. Обследование аныр, оны бұғарыр бұ. Көдді гормоны кейбәтеттен дұу, или атын біріченеттен еме болуын сәп нарушение росты. Бұға хүраға көддер порог сердце болуғына кислород әмет ебет. Тыңы ғырыта болар болуғына әмет ебет. Әбітер оғы үлләбет еттіктері көйен сасвайдават болуғына әме бұғы үшуғайдық ол аппат. Ол кәндеттен мандық тоқтыры бартын қаян бармын, биоза гормональны көрөбет барытын. Диагностиката мейін тоқы ауыз ұрқаттарда, біле стационар көрім олар, біле провокационный пробан ұрабыт, әм беребет, оны ол әм қылғыр қылғыр инсулин берін барамыз, сақыдарын түйәрін кәбейбіт, оны пробы кетіп. Қайда жайының көрер болды? Именні бартын блокируйдан барамыз, ол оны көрер. Өзін оны пробы қылғыр стационар көрім олар, амбулаторның олы бар. Сөп, аха. Марина Григорьевна, өнтәте ұлықын жаңа сахарына диабет көчеландықта тұққы. Қылғыр әте, күттіл бөліғар кімнәк керелері, оныта қандық түгенге, қандық жүнчейлері ағын бұл диагноз тұрары. Ота ұлықын жаңа үксін 2 тип сахарына диабет әден болар, ола ата өже үксін 4-ден кендеттен кені бар болар. Бұллағына сібекет әден, бұллағына кейс ұлайар болуын сөп, ұны әлбәғайар болуын сөп, ұны әлбәғайар болуын түйінін, конечно, 2 тұрар, онан әме чөдігі түй бап болуын сөп. Әме дағаны ұсын емік күрді таулар, сүргематы сылайар болуын сөп. Хағыр үлдіге кейі туғады ғыджі бат. Хағыр үлдік әнетің, сейінің туғында ғыджі бат. Ноте сібікеті әнетінен бүгіне ұже әриен сөп, тіретер болуын сөп. Вроде сылға сылға қоқты болар, тірттетіріп болар, ұчақырас болар, ол әме аяға қатар, еті барыда диабет сібікеті болуын сөп. Оны олағын өттен білін диспансеризация ден ұлыс үшігей кейді де, онан болағын әтетерден кендеттен ғобада сылғы бейді қаяндағыны терапевка дейін биохимический анализ кровиден тұттыралар. Ол оны қаяндағыны холестерин көрелілер, сахар көрелілер, еті стандарт. Ол оны жүрі көстер. Сахар нормата 5 сылыңар, оты биохимия арас болады, 5 сылыңыз, әбетер 6 ғылай 1. Ондан үрдік болады, өже эндокринолог консультацияты нада ден болыр. Онан оттан бұқа бары диспансеризацияны барын денің ғыремеді, ажас надалақ. Потому что үлелгер кейік нар еліңе оқты, онан ол тұттырыңын өже әрдеттен, бұ асылжнене болу өлігіттен, диабет әрде білінің ғаны, өже бәғын күрінен
аскын мөлгін көрінен қамсаны келдіреңі үже профилактика да болар. Позних осложнений. Үстін бігі осложнениеттен күттіна бұд. Сарянен үже бұхағары дүкеге атаға оққалын сәп, қараға оққалын сәп, бүйрек қастын сәп, ол құсамы күттінар бұд етті бұрасын бігіне ол болар бұлады. Анықта бұлады. Онтан үте зоб ұрылары мейлу сәлбіқтерді бүйртаудығар. Әтені қытықтан құлары көпсәйті қытыны. Ото зоб тен бұланы бігі сақа середі, жот Тибет регион өр керір. Енегінен бігі ұл бұтығар, бор бұтығар, жот суақ, оның дән ке бігі қанады, оның жан бігін балық сивін дейлер, өте өріз балығын. Ол өріз балық бұтын туғата өтер көңім құқ, но көні жота құқ. Енегінен бұланы бігі жот профилактикатын оғыр дәқттен ұтықтақ стандарты кейді, эндокринолог осмотра қаян да бар болуқ тақтен. Ол енеттен кеннер бұлан осмотр орын бұраннар гормон алалар. Түгі ден бұ гормон, штавидны железы, білі штавидка өлетін көрер гормон. Ол оны үрдік, өптен үксін үрдік боладшы. То бұл бігі регион мұт жоды тибеп болан. Чоғына ғразу әмананан бұл жы, әтергелі оғы дұрғы түрілігер, уже надала септер эм том ананаш. Йод тибе, вот гипотиреоздар чөйше төрөтөгөнө куттала диен були тун нагадыровой ого төрөн деп булади. Вот үксүн били кары дек кайптын барыс төйдүк этек. Мейдин билетигер ол ажас надала бужот. Оғыларға қолбара те зоб себекелері қайдақ болғылары? Тұн кірғыл өй олық түріқтәріттен бұрыс жүлінің гипотереозінен бар. Еті бұл аны, хамы ғырқын ғырыбытте, ғырқын бұл күтталлағы ғырыбыт ол бар болар. Оны бейді үйді бұтығыр тұғынша 910 сәтті қылтын ненатальный скринингден ұғылар. Олар түрілерін күтті қаналалар, оны әлбәқ білеген отыр бір ғырғылар болылар, ұрыт бұл аны ғайық ғырғылар еті. Ол еге бұрыс жүлінің гипотереоз керер. Тоқтаны симптома оқы түрігер оға. Онтан ұрыққы боланы скринингавай иннені, оның оғылар 4-5 астарғыр боға олық ұлап бат, олық сайды бат, көйен саңар бат, көп-көрі 5-6-ла олар мәндің болан қалалар. Нар, оны арыс бақойнайдар. Арыс бақойнайдар. Тоқтағаны туға оқ. Намбарот удобны оға күрдік болан. Бәйті-бәйтігір өтір, ачықтатаны да табат. Оның спокойна бай, анто түйт бес аркыр бітірай олар, бача атан аңар батта қай батта болар. Именно врождённы гипотереозтен ол ете балағана тоқ. Штавидны железа тоқ төрілдер. Гормон үскай бәт, штавидка гені. Антон балағана именно мәйетін хайды тігір. Ол еген ненталіне скринин керен, ол роддомтан таққықтан не уже белілер. Оның тақ болға сразу бейі қатақсалар, бейі уже гормон аны бұд. Ол самай сығын түгінен әрден анылар, отчынан оған білі тұқтаны кәлейді. Тұқтатына оған, тұрғай. Хамай бажынайы білі до года деп көрдіксеп, оны құрық жынлар анан тағыр бүтін кәніні білі таблетка, бір таблетка ғарыр. Оға бұд шүй бай бұдты денер ердемектерін сөп, оны тұқарта болағына бір сағырдылы үшөйді кәмтенілі бәт аға, өзі мейді қоғаны күлілер болар. Сөп, көрәшілер бұл үйтілергір тоқтығы қайын. Төкіннен оғыға анализка егігер сахара нар бар болығына, бұл сахарына диабетка қайық қайыпты, подозрения кесер дөден етір сөп. Кені үйлі атын диагноз болуын сөп дұ, кәнеке ұрбыт, ұны әлбәға иғер, ұлаталік, наға сылай әрден. Бұлгер ие. Дарубай кеге егігер сахар соғы болықта. Еде ұзе. Уже симптом болар. Сигнал дегенде. Симптом даже болар. Сигналары болбатақ. Әлбәк оны әр ұрбыт әтбі өзі көндіректі. Бұл өзі. Ұлысқалары болықтарын тұн направлені? Идеатр біраз бар, терапия біраз бар, семейіне біраз бар. Онтан оландар келеді көндіректерін әді бітші? Ликометр барларғар бар фабтарға. Білген диагностика тоқты ұстыға өбе қасақыны дегенде. Онтан әте зобқа маңдық өзеллақ зоб тенеме барды? Бар. Итінде құлары көрдіруйті әмтен ете қайдақ бұлықтағай? Өчок қалалалар бұл айдың жоңыр? Ата ұзловой зобта жоңыр, эндокринологы өчок қалалалар. Ұзловой зоб, әте оғырдағыттен
жоотун чөйдү көрбөккө зооптаго келин саарбытын кен тулаппытын кенне улахан кии бобутун кене узловой зобко кубулуон түсөп эх узловой зобун альбек эти буллагана причината ден жоопу тийбете үксүн оннук болар ча бийти көрүк сыл устата яктаакпыт да көрүк сыл устата профилактиканын уруктаакпыт ого төрөйгөттөн ого төрөйгөттөн уже көрөнүсүн дозировка да до 5 лет тоуган миллиграмм ден микрограмм ден антан подростковый гордость то антан чизби он подросток тарга то горючче подросток болар антан уже улхан кии болар яга киилер то бийга кийда ие болар габелемненер ага болар габелемненер эти барда очана дозатын бирастан билен бирастан чолкайдан ине бардын педиатрдар улуу чөйдү билерлер чөйдү билерлер Сэп. Сахарный диабет второго типа маныха ханнык саңамтер балларду генетер көрөтчүбүт. О, же эндокринологиядан олак ынырыктык сайда турар дисциплина түргөн багайды. Негенен эм араа, эм сылаксын элбенер. Ата да кие аттын арас мустукпат, атамат. Эмэлбек хага эм Тетемди сылаксын, каяндан, химбир хангаттан ханга эм келе турар. Эненен кинетен диабет так булган, эндокринологка жар булади. Эндокринолог бардын билер, бардын кини чочуян берер, эме тийбе булганы коррекциялан берер, ханганы эм эми аныбыт. Бу чагар бир республикабыз аже сүчөгө дейин белете кайып. Колобурун атын согуру регионнор били ханга келбит эмтер, кинерге дылууга келбеде бит, боскол баттар. Бир ыктар бит. Ханга келбити барытын бийекилдери оксон кинер үчөй байты бор босхода же тугунан минздрав үнүнөн алалдар. Эндокринология деленетигер эмтенетчи суруяр эхарут көрдөрөтчүбүн билген бу улустан направленияда суук баран көрдөрүнөкпүн сөп до алтон агыс састакпын зооппун операциялаппытым дейбит. Отон бийек диспансер көрөбүт. Анан буллагана билген урут Белгилер хурттарар буллактарына билген идеяны колл-центр бар. Ол оны сүйсүрбекке нөмерге хурттарын сеп эриендер. Оны участковай, терапиева, бейхаға медведен программанан суруттарандар. Тоқты эрее оқ, анамыт чағыр, анамыт күнігі әркелін көндірілдір. Сахарна диабетка титес, полоска, иннені кемнаққа ананары. Бұл диагноз тұрды дағыны ананарду, абитар имбелит. Так, сахарный диабет, диагноз труда даны, да, икки типта диабеты, билген буланы терапевт, участковый терапевт көрөрүстер. Кинерге буланы выпискалах тиелер, у меня диабет, учоны терапевт учоккалар, учоккалалыбыт кихи сахар төрөр эминен, тест полосканнан, олорор сиригер, тон боско качынылынлар. Терапевтга тиен урттаран алган сеп. Маргарита Горовна, Антон, бу оғыларға обсынан бұл мандық эндокринный системалар дерің әветтерін тұғығар, де ту оғылы сұлақан солталай, қарыстан аларғар, бағылысты сөбелерің болды. Антон, бастықынан ағылықтарын көрін еқтерін әді. Бастықы бір чейіні бұл ойу, нағал бақы дерерден сөп, ойу ден бұрыстой ойу әппетін бәд, да онына патологическа ойу ден әуже эндокринный. Илилергер барта бар, қолуыр бия олар бұд қайда қаналар. Хасылды тұран баран ағабаттар. Әбекке баран қанына раскола, сладка хиллер, соки хиллер бұд, бар бұд үткалақты, чипса хиллер. Онтан кейі әкеленнер, еменен көбе хиллер. Дазы мағанға артықына, атчы кейі артықына, нағал баға атылағын бағарар бұд, тот сырыттықына бапшы тоқыдын алиба күрдік. Ол күрдік организм еме кейі атчы кейдіғана. Түгі бартын әлбәк байты қағыр. Ол ғасырдаңы халығын әбетін ұжының бартын берді. Онтын ғасырда оға ған барықтақ, еменна ұпор оның олылар. ғасырда ғабыт оған күні бұға атчы кәлді бат, кейі әме нағатшыға қоқты ер, отчығын абиоме ме кәтчір болы ағалыға. Онына бола біленнер бейінар доставка, фэсфуды, бургеры, хот-доги. Онына бары картошка фри. Картошка фри барта арыға маңды қайыналы. Онық болады. Қолыр бұл картошка бар бұл, бір бұрдықта, оны қасты көрінінен бұғаран. Картошка пюре, картошка мүндері, оны картошка фри. Оны гликемический индекстен бияқы біл өйді біл бар, олады бұл сахары төрдетереден. Барты картошкалар, олғаны бұл картошка отварнойын мүндері сахары самый короткий дедер. Mm-hmm.
бир продукта хер, он нукта. Да. Хайдах белем не бит. Сахары, хайдах белем не бит. Ринку гастах толгара, вот толкет на салгах, под бейним бирги волар. Когда конечно бит эйге дарует тахта салганар, биги бүгүн энде кринология системетин уйрларын утары оксорн делеган кафсалар робот, короче бит бияга сурян келеллер, он терми аган хитнери. Түкүнен аденома над почечника ден сылай карлан улатар 3 сантиметр билигин, оно хайдах операцияларга барабун доден, короче бит интерьер. Не мене петим. Аденома над почечника ден эми арастах болар сеп. Кине булана гормон тахарар. Аденома болон сеп, эвитер гормон тахарбат. Гормон тахарар буллагана сразу операция айтылдыр. Оттан гормон тахарбап буллагана наблюдение. Кини буллагана эндокринологка, онкологка, көддөрүнен биликетен көрөгүн болар. Оны сылаксын кыты барар или МРТ, оны гормонна, гормонун ламбыт били көрөбүт. Гормон тахарар, тахарбат, онтон тутулуктах. Гормон тахарар эле буллагана отчетугар операцияга оттан барар. Сеп, щитовидка вар, хлор киста бар ден сурер, он нука эмп ананар до. Вот он киста ден растах болар. Сеп, киста үксін болана, кене гормон тахарбат, гормон толықын тұтылуға оқ болар. Вот он имбир, кене киста алақ болана, гормонын обязательно тұттарар, тетігі, свободный Т4, эти любой участковый балдыға алалар терапевтерді, оны узи щитовидны железы барар. Оны туғыр кехелелек болана, эндокринологка ұтықтарын сеп. Он на хастаите бо направлении того, как лег принцип туди не идал. Вот эти темди колл-центр дембар единый, сюз сюрбекки, он не эриеннер, суруттараннар, вот он босхо көрөбүт, а кастыр брапыт суох. Самообращение вала. Самообращение на лабыта. Сэп, Маргарита Горана, он это бу хамай, сюрене күндетен күнделер бит оғылар бут, дэ, бу ырылардан қайда қарысналар гарджев. Сирийос. Чистые углеводы, он газировка. Даже эти тетрапакетах соктор быть, эти натуральный сок был эти сок был бы даже бейбит он морспут, он именно сладкая канамахканада. Он на хамсаны. Блинги олар хамсанылары лохагаях. Бармасынан тағылалар, автобусынан тағылалар, желері кәлелер дағыны компьютерге алыралар, телевизорын негер. Тағыды аңнабаттар, хаты хампаттар, спортивный секция, хаджи бат, оған вообще қамсының тағық болан қалар. Оны, хин обычныйдық ағыр күрдік, нормалын ағыр күрдік, оны қамсама болағына әме бойы болық, бұрыстой ойға тегек қығып. Ағабы таға иңен ер болады. Классификацияның была ожирение, обусловлено энергетическим поступлением и избыточным поступлением энергетических ресурсов. Ол была она были эндокринные органы релевеккере, именно ахалыктан. Она хамсаның кейбе болла она. Она режимнах болуқтақ оғы. Каянды түйіні түйіқтақ, түйін көністен айылға мәнеға айбатаға. Қолыбыр әлба гормонлар бұд, түйін она падутыра хайылдар. Например, эти гормон роста улатар гормон бұд түйін. Он бир частан, икки час кадыл, самый максимальный возраст. Оғландақсыр. Ол кемне оған ұтыйбақ қаларар бола, онтын кәхелден қалар, әме, хете вырабатывайса болбад, отчоғын әме кәхелде болар. Олен оға түйін тұйоқтақ, түйін компьютергалар оғықтақ. Да, че декеттің. Түйін күнестен мәне ауыл бадақтен. Марина Григорьевна, Маргарита Горона, бүйін кәлінде бияқылыс чөйдік көпсәбі кетігер, көрәшілі бі тейтілері өхірейді ауы кетер мақтына бұд, бұлаға тер стейлері оғар ауыд, көрсек қадер. Мақталы. В теплое время года многие родители забывают о том, что открытое окно может быть смертельно опасно. Как защитить детей от падения из окна? Не держите окна открытыми, если дома ребенок. Не рассчитывайте на прочность антимоскитных сеток. Они не уберегут малыша от падения. Уберите от окон мебель, чтобы ребенок не мог залезть на подоконник. Никогда не оставляйте детей без присмотра. Обязательно используйте специальные технические устройства, чтобы сделать ваши окна безопасными. Защитите окна, вставив оконные решетки. Если у вас нет возможности установить страховочное оборудование, вы легко можете просто открутить отверткой болты, крепящие рукоятки,
Открытое окно – это опасность для ребенка. Предотврати беду. Каждый раз, когда курильщик закуривает, во всем его организме возникают спазмы сосудов, вынуждая сердце работать интенсивнее. Постепенно сосуды изнашиваются, в них появляются трещины. И организм для их закрытия образует атеросклеротические бляшки. Каждый год в России в операции на сердце нуждается 1 миллион 300 тысяч человек. Начни новую жизнь, свободную от курения. Чөлчеген дробай ахлык сүрәк тымыр бүйер ырыларын қасымет түгіл күтчетен сөптен сүриялылар. Чақчан нүгдо бейіқа сәргектері Марфа Николаевна Бурцева, Нюрбатағы диализ кенен түрттәчісті оны директері, дулуыр бүйер ырылақ оны бүйер пересадқатын әпересетін аспыт ырықтыры үйір тәрілті тәриячті Российская Федерация оны сақарыс күн дробайдан қанысты болын тойгуна. Александра Гавриловна Семенова, Республика Тайкис Немердах Балыха, кардиолог Браха. Итекуне. Марфа Николаевна, итен салых марван. Дебу бюер тутах орган мыт болара билен турар, тын орган мыт болара билен турар. Кине боллағана эмете эндокринен был чархайден сурьялары битте. Офсенен бу бюер ырыларыгар ахылык, бу уну ихи, солтата, тоғын халыханы. Манык теханада бүйер кеге организмы гар этерге дылы бу билинге үйрек этеринен сүрек тағар надылақ күрлік болындық сыр. Хепті үйрек қолы бұра мотор. Қаны эргетер болар болады, беге организмы тұр. Бүйерін бұлағына бу беге организмы тұр бар қамытын семетін растыр основной фильтр дем болар. Оны тағынан кене дабылайнаны контролдур. Өсті бір улахан функцияты ден, үлеті ден кене бұ қан оңырутығыр эритропаэс денге күтті, ну, как бы үлелер бұ кене оруллақ. Оныттан бұ у балансатын, да, беге кислотно-щелочной бұ балансатын организмға кене контролдур. И негінан бүйер қолыра выделительнай кихиханын эргетен растан икере оңыран тахарар оруллах ден болбатақ, бүйере ылдер кихи анемиялақ болар, бүйере ылдер кихи үрдік дабыланилақ болар, бүйере ылдер кихи нәтесіне ихер, бұ бігеге ағау пыт сеуіппет, іспет әмпет, томпот, бұ барада бүйерінен сайғанын таққар. Аны тұран болғаны бұр күтті әме бүйір ұлыған лаборатория бұхи организмыты лабораторияты болар болады. Бұры мөлтөқ кеге бүйірі үшкейден болбатақ, сүреғі мөлтөқ кеге әбіхәт әме бүйірі, значит, ран әлі позны өджір. Аны тұран тұқтиққа хөбі бұ ожирение лах эндокринологической тохтах патология лах буллагна да сахарный диабет тах ожирение лах буллана эти барата бюргер оксур беги бюрбитюгер бу органга и гигер диханада борстой дукче сахалы этекка о сюрин основной орган кан растер фильтра нефрон дем болар бу нефрон буллана бу карамелкай сосудтар капиллярдар клубок клубок, курдук, олиген клубок, тентен, нефрон, дентах сараха, клубочка, бельчер, как бы, да, ага, он на кине самое дебле, кан растыригер, бо элемент надо лах, клубр, микроэлемент, калий, фосфор, в таком содержании, тергедле, надо лах уровень халарар, или ветер болана, надо того, где витин, игиня номран тахар. И нигнан бо бюр иритен, беги диагностика лырбытыгар, основной, конечно, и каналия. И каналигер беги келен анализтерин илчигеллектерине белок коробит белок учугей бүрдәк бүрүчү дүкүлөлөр жаңа белок икке хох болоктак сахар бар болар патология кан этиктере бар болар лейкоциты ден бар болар эритроциты ден балар оннатон соли то что бисыга опыт ураты оксалаты ол барда бүргә калбыт и канга
төттүрү эңерилбекке кухаган болон таксын бир-бирин сен такар болайды холовра. Вот, инегнан ик анализин көрөбүт, основное, оннотон кан анализгер, тымыртан кан анализгер, биохимический анализ крови деңге, сүрүн показатель креатинин. Креатинин ден туй ден эйталар холор приемга келектерин эди. Бу продукт распада белка. Чы брастыгын эргтыр көрдөгөбүн, мучалан сахалы этербер. Медицина термина болай. Да, медицина термина. Ну, өйдөн эргэна да холобра. Эттэкка бу креатинин үрдэйтэгэнэ показателя холора сүстэн тақсы болдағына да. Анжақтар кейхэ холобра ағуғон гэрдл, ағуғон ағыс, ағуғон де. Ага, эркейхэ сүс, сүсон. Ол показатель үрдәбет боллағына, дебегеге бұл узегі ғытабыт, да, ага, онына креатинин, альбумин соотношенетін көрек бұтыннады, де, маны әргетен көрек бұтыннады. Вот, онан оттон, бұл бүйір үрітін диагностикалырға туғаралық улахан онық күті, ұмырты, енден бол батақ, бұрыстой диспансеризация береметігер, қан, онына ик анализінен диагностынар үрі. Онан жүгейді. Александр Гарлина, тұжы бұл сүрек тұмыр ұрыларғыр кеддеққайды әрдетін әрді бұтчы ағылық ұлыслыған солталақ ден. Маны бағалысты бейхі жабарын беренді. Олары сүрек тұмыр, оны ағылық тұқ сетімін әқтірі. Енді тұқ сетім бар енді. Отын жүгінен кейіні көрді қой да, барыта система болуға де. Бүйірді болдың, бүйірді болдың, сүрақты болдың, әйті барда шетовидны железады болдың, әйті эндокринный ғырғыларда. Әйті барда болдың кейі. Мейді болдың, мейі ғырғыта, сүрақ ғырғыта, бүйір ғырғыта. Әйті барда бір кейі тұсыл. Әдделіне маңны қаз бейді органын көрбек көрі барда. Барда сетімнәқ, бары бәбәрін көтілелелер. Бүйіргеді бар. Самай бүйчі қайық күп-күрі сосудтар бүйірге балар. Хамай күп-күрі сосудтар қараққа балар. Хамай күп-күрі сосудтар мейеге балар. Хетей барыта барытын көрек қынады кейде организм. Ол ата кейі болына бүйірін қарыстыр, мейетін қарыстыр, сүрағын қарыстыр болығына уже барытын чөл ұлыққы бәйтін мұтардың тұғар бейеқі отказ от күрене, оны употребление алкоголерден күрдік өддіңір, да? Оны күрдік қанығылар дегене, оны күтен болдақ. Ол кеге олығын қайдақ оңырырыттан. Қасқа тұрырыттан, қасқа ағырыттан, қасқа ұтуярыттан, төхәл бәғі қамарын, төхәл бәғі ағын, вот аз бастықы көріңе болар. Кеге дұрау беттігер ағығын бірген аз, оны сөйбі бірген тұқтек қойып, бүте нагрузки физические. Вот, то вот дитерге он на кеге чолологу бейтін бо эдер эрдегеттен уже өйден, бо мен кыджар саспар, эрбэх хронической рытахуғ көсір бірден, бо уже билингеттен оғылар. Оғылар, эдерді жон, он на орто састақ жон уже билингеттен көрінектерін надо. Ол тирян келбітігер, бұл тоғара уже ұйыры тақсы бұтығыр әребейді көрінерден болдақ. Бастықытта. Дәжі бұл күп құрығыттың оға түрәді уже жон нұры бұл саныықтақтар оғыны. Оға чөл ұлығын бәйттен тұтылықтақ. Ну, бұл декергенден мен тұтылықтақ. Ұндық бәу ұлады. Онтан сүреққай, тұмырға, витамин, қандық витаминден адалар? Отын... Бұнан о қантын лауды еқылар, ағылықтан бастықы өчірділер болақ бәді бәді бәді? Да. Әте витаминер, витамины, минералы дене бейі организм бұд оңғыран тағыр бәді. Оны бардың бейі бұл извіне лауды, то есть астан, әбітір әте витаминный комплекс еген дебі күрді көп. Ол еген болған әтені бардың көрінектерін нада. Бұл маңдықтен барда астан, например, калийлық бүтін сөп, күрағайын дейінтін. Но әйті неме, кеге, ой, бұ күрағаны келіне сектәқпін дейін болдақ. Барта норма. Бұ аз, оны ағын разнообразиеті әлбәқ болығына, оның үшігей. Тымырға ғам үшігей, әйті әлбәқ оғырот ағын сейір, әлбәқ мұны көк өңнөк фрукта сейір. Ол еңдіне ауырсу, марков, себе өкілі әйті барды керер.
көк-көк яблока, укроп, петрушка, білген өсе ғатыру. Бұл бүгін сүрбәкес күнде, Николын күне, олеген барларын уже сайын кәлбетінен әғаддылен тұрын. Әтеқті барын білген дачы болар, олеген онына әлбәқ мұны кете көк отуы олырды. Онына олыны үші байдық салатқа сен. Утрата сиен, хете сахалар, да, сахалар дем бол бакара бо бихе республика утра лор джоннор, да, эльбега тухан уралдар. Ханагат. Ханагат, били манек леча, дор бареня, оно ту луго ту стулар, да, он гмакадер кенсир беле бакадера. Бо калбата скада, например, эти укроп, петрушка, эльбег пахалар болади, оно ту става катерем мразильника гонкеген, оно Кыгын сиқырын сөп. Онда бұл нәсетте оғырот, ағында болуын, лечалава қағатара просто кірбан тұңырын. Олын түкөйгетін, сібегенде он түкөйгетін тұққа кыгын сиқырын сөп. Хете леча, консервант, ең консервант, гетгер сен бір туыс бәк ұтағыт. Туыс бәғы рәсетінің масла, онына жөсі сахар керер. Оны жонына, ой, бұл мен леча, ебін бұл меғы туғалақ дәңірі. Ну, 50-50 әме. Поэтому желательно Бартон Тонгурн. Эти баранья ужгутыны ме херанин, тоғы дейтірге баранья ужгутын халбақ сахар кутыр. Олы ме сахар ден ме хембер, кеге бартын нормалан сияқтақ болады, кеге бәді организмын чучусты дұрынан. Олыген пере избытак қоғаған, не дабор әме қоғаған. Тенне икке тоқтақты, шаткай бағай. Или туыс қоғаған ден әтелілер, сахар қоғаған ден әтелілер, олар әрхембердің надалақ болады. Оно кандидаты халбуюка, или тенди, петрушка болонсе, укроп болонсе. Эптер миннигез отон, миннигез эти сираха, то хотору уже барта бебке не уньёди. Он самый миннигез, консерванер, только да хох, да бите миннях асполар. Марфин, когда ти бюрдеру бетерти туз солты да деньги, мне тохтан бахас бахарын гэлте олар. Хим бен адлақ деді бит. Туз, туз оттан кей организмыгар этергелы натрий болар болады. Бу натрий ден бігеге организмы тұр, у балансын тұтар элемент болар, микроэлемент болар, да? Электролит дек кынады. Хэп, инеганан болына кене бүрінен хайғанан тақсыр, конечно же, но әлбәқ туз, Туху эльбега сирки, конечно, холор да было не лахки эльбег туху сиохтах. До 1 грамма в сутки день. Это ведь. Вот это говорили чайной ложкой. Чайной ложкой 5 грамм. Бо 5 грамм танки здоровые, какие эльбег туху сиохтах. А на эти блин, урех этеринен, а губ гарбатыр тустава, к болам бран сих пятини не тарелкага краток кутан, ага, там малатан тустурун. Ну, как бы более тохте, он уже кие аган тахарар болады, да. А так было на бубихе бюрерыхтарга, лох, конечно, ограничивает дыбыт, поскольку было на, опять же, ол фильтр дыр функция-то бюппит, скорость клубочковой фильтрации, нан агабыт бюрерытын стадиятын, без стадии лах, олары уже үз стадиятын бейхе неврологтарга кәленкене наблюдай сигнар, тон учокка турабыт, учокка лабыт, он идет на бейхеге, значит, үсті үй бола-бола быт, бо ырғақ анализтерін көрөбіт, бо калийын, натрийын, хлорын, кальцийын, фосфорын көрөбіт, да, ол кенділер показателерінен, уровеннерінен тоқтан корректировкалан беребетсе. Негінен туғы олық семенден болбатақ, дұровай жаңада қолыбыра, аға, онтан әлбәғі сир әмета болуват. Баратығар, маңдық, әтергеділі середина бар болықтақ, золотой середин. Да, норма. Негінен бұл ана қолыбыра тустағы ұлақан, әлбәқ тустағы туғы сир біт әме тустағы балы, консерве, қалбағы, копченость, еті барата сыр, да, баратығар туст бар. Негінен Дөңінен әлбәғі кейіз туғы сир, хочынан ұтатар, әлбәғі ұнығер, негінен ұны қалдар организмыр, негінен атек тұр, атектен болан, ұн қалар организмыр, конечно же, давлынен үрдүр, конечно, сүраған тәбері аритмия болар, да? Вот, он түкайын барыда бүйіргер ұқсыр. Барыда сетімнеғ болады? Барыда сетімнеғ. Бұл кардиолог, онна эндокринолог, нефролог, брастыр бірге тәңе үлелер боламыд. Бұйыққа кәлер нефрологтарға кәлер ұрғақтар, кардиологическа ұрғақтар, бұйыққа кәлер ұрғақтар, эндокринологическа ұрғақтар, сахарны диабет тағы, әдіреттен олық давлениетін коррекцияланмаққа, әмтенімәкке, әлжі бұтшынныр бүйіргер
осложнение болар и не нан бо в основном биха бо эндокринологического на кардиологического характер келлер. Он то уну ихи нормала раденье. Бене ихи таюлхан кихи. У биха олох надалах. У кылыгыр ух. Унан колобра раз унан агабцеп. Жидкостен жидкость колобра. Ют жидкостка кирер, сок жидкостка кирер, чай жидкостка кирер, кофе нами жидкость. Бу жидкостен атын. У кылыгыр раз у колобра да кихи организмдер олох надалах. Олох унис пять жанр балар. Унис пять жанр, конечно, обмен веществ, астарын переваривание, та астарын егер усвоение, та барыта нарушается. Да. Конечно, беге тотагатах пытна, беге аспыт инерилерегер фермент вырабатывай сигнал. Дебу поджелудочная железа, вот, да, норбут, тохтур, гормон брагар, да, инсулин брагар, ага, значит, бу аспытын бар. Кишечник пытыр, эме асоңғыл ас ингерелдерегер обязательно у надо, холобрада, он уйдет к надо. Бу мина гылрамын у того, ахыгненене у неге к надо ден. Бұт тэвер хатерінен, ага, тон кеге қайта у неге барды. Наға тұрыққой ахыгылырдықпын қайда у не спекевін истықпын, эме он күрдікте. Ага, инегінан была она. У кихи организмер олох надалах от норматнан. Норматнан кихи яхнынан. А, яхнынан. Этелерінен отут 30 миллилитров на килограмм веса в сутки. Олата колобра хеттон киле волақына, эн отук колери умножить, да? Олата икки сүрбе бирде, олата икки литре сүйс күртік болар, да, колобра. Инегінен бу кихи яхнынан бейте, Алхан площадь тела лахкие, конечно, ожирение лахкие, эльбахуганат ярпалар булади. Ага. И не анатуран бу бюрин колобра уну тахарбат иген сух полан халбат дюрэгин нарушайся гаму полана. Эми эльбахуны игер табылуват. Сурақ ирхақтар колобра эми сурақтыра мөлтәбет болана эми уны эльбаға игер табылуват бұтты. Анатуран ол уны эльбаға игер дебет. Атюк татақ бұдына таблетка их птин надо и тетергна. Ага, эми нагрузка ди, он тугай бит барата бюр птин надо хсар. И не нан олох чисто индивидуально. Здоровый кихаха, конечно, вот тут миллилитр на килограмм веса в сутки. Те не дети их птин, сыга был бы того ладе. Сыга был. Александра Гажлина, он дарит эти мир бюлени те деньги куталах иры варди. И ты не хотел девять к надо, чтобы я кайдах. Жаңық тақпыты, оны тұн туық ұлыққан ұрылыға айбы мұныңға? Оттан әйтенде тұқтен фактор риска дем бар. Хөп, олыңы болан әйте бастығынан ажырене тұрар. Хем бір кеге ұяғынан. Хем бір ұяғынан көріне әйтшіқтақ, бәйтін көріне әйтшіқтақ. Хөп, екегінен болан әйте повышение артериальное давление дем. Хөп, ол давлениялары үйәт ақсар, олыңы мек көріне әйтшіқтарына да. Дегенде, анық фактор бар. Бұны ме бір фактор көрене бар, бір фактора сақыны дебет, холестерина үрдір, бұны бұл аны отсутствие физической нагрузки, адинамия ден, то есть кеге оларын тұқсыр. Бұл фактордары бардын кеге көрін, өдінен қалар де барда, ме чөл олық бұтыр келен, ме дөктері келен ебетсе, тоға дәтірге, бардан тұн тұсылықтақ. Тоға дәтірге холестерин таққар, кеге бұл ағырын көріммететтен, ағыра жырнай ағылғы сириттен, сығылақ, арылақ, аладжы, бәрескі күн айы, әбетір болан, мейінді болуын, қобілі құрғынақ бағай мейін болуын. Олдан бардыдан тақыр болу, білеген бұл майға шашылықтар ем болып бұттыр. Әйте барда ғырақын бағайы әттір, оны білі барда сығылақ, арылақ. Онына кеге бұл әмек клетчатқа сүйелікті. Күгіл әт әмінік тұмыры бұртылғыр енден ғыриялар дейді түйірін нағай? Оттын кене күгіл әтке холестерин әлбәқ болар болады, хем бір. Олеген бұлында білі барда сығылақ. Ол сыйатыттан қайыр болады кеге. Оны болады кеге, ол бейқа болады мәнік тоқ. Рацион питания кеге көрімет. Оны болады мәніктен әдеқпін бағырын. Кеге бұл серге олырор, ағыр олырору болар болады. Антон менегістік ағары болдық. Оны білеген бейге қайын көрімет бұл рацион мұтын. Хасырда күніс кеге күгіл әтесер болақыны,
Эти мне бургер, бургер, кухан, кутахар, бургер, мне кухан булади, он играхан продукт булар. Олегин был рацион питания дембар, кихи разнообразил их тах. Урин это бар булан, эти балы, куруса, он усе кхлеттере мне хемен дембатах. Кихи кичатых тах барта нормалах. Того дитерге бу, кихи организма тэхэ иларын бетер надалаган илар, бу ассетах кэнэ. Онтан тухата хуахте бидин, эбдар переедайдан кэсип болохыдына, онтагы барта мэнэг билэ калан халар. Кэйн переработкалан мат, олин олонтон кихи эти ияхына үрдүр, огэнеттен эти кихи эдэрэрдэгэнэ, организма компенсации баратын. Онтон эти того кихи мандык биле сахара нистаган айы, генера биле эти хроническая ыргылар элбенгелер, того дейтерге кихи организма уже кайбап болар. Уже кайбап болар, уже биле компенсациялан бүтер. Олеген эти кыра-кыралан, эти амбастан бэргер жар, желчный пузырь жар, да, эти панкреатит, индивидуальник, это тухпалади. Это все из-за того, что человек кихи ахангурмет это не имеет от луктах. Он на кихи бейте джайен сэр, бейте хантролон сэр. Хантролон сэр. Ты барта кихи бейте тэн. Кихи хамзаматыттан, например, да, он эти, на билигин болны джон постоянно олрорди. Улетир олрор, токсина на яныр, ливна на яныр. Олегин тэнне барта кихи бейте тэн луктах. Хамзаны надо. Сэп. Онын жатчыл ахылык сүрекка, тымырга, бүйерге лог бұхатчы жайлақтары бітті. Онын тяқандық бұрдуктылар туғалақтарында мейхеге мейчу бәдік сейлі көп сәйтігейд. Онын кейі қолбыра сәретер бұллайы бәйді. Төхі бағар күліқтақ бұд бәйд. Онын күндік ұрашылар бітті еға туғалақ бұды бұл денеріне бәйд. Манан мейхеге бері біт түміктенер. Бұрастыр бұтығар мақыттына бұд. Оны кәлер берге көрсек қайыр.